يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай АллахӀан пурбанца кхечира 120-гӀа аят. Иза 120-гӀа аят, Суратул-Бакъара. АллахӀ Дала боху шен сийдолу Къуръан чохь, сийдолу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى». Кхузахь АллахӀ Дала элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, ишарат деш боху: «ولن ترضى عنك اليهود». Жуьгтий хьуна реза хир болуш бац. «ولا النصارى», я насараш хир бац. «حتى تتبع ملتهم», хьо шайн динан тӀехь ваззалц. «أي دينهم», шайн динан. Кхузахь элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, ишар еш Дала бахахь, хӀара умматана Ӏам ду хӀара. ХӀунда Дала цигахь сиякъул калам: «لن ترضى عنك اليهود», тӀейогӀучу хан далийна ду иза. Къуръанна къематде даллалц иза хьукм деш ду. Къематде даллалц иӀжаз ю, муьлххачу Ӏасрангахь, муьлххачу хенахь, муьлххачу векехь. Махма скорость света нах вуй хууш, цуьнца нах лелабелчий, цу заман мегар долуш Къуръан массо а хенана, цхьа а шегахь шеко, гамо йоцуш, го хӀума долуш Къуръан. Изан, элчанега, Ӏалайхиссалам, кхузахь бохуш дерг уммате Ӏам ду кхузахь: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى». ЯхӀудаш, я жуьгтий цкъа а реза хир бац хьуна, яъни шуна реза хир бац уьш, «حتى تتبع ملتهم», шайн динан хьо тӀехь даззалц. Дигахь яхӀудаш цкъа а реза хир бац хьо яхӀуди хиллалц, я насараш цкъа а реза хир бац хьо насара хиллалц. Кхузахь Дала далочу хенахь: «ولن ترضى عنك اليهود والنصارى», ма ца аьлла. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى». Кхузахь лам хьадалийна Дала. «ولا النصارى», я насараш. Изан бохург хӀун ду цигахь АллахӀа вай кхетийта? ЯхӀудаш реза хир бац яхӀуди хиллалц, насараш реза хир бац насарани хиллалц. Изан في نفس الوقت, цхьана хан чохь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хир ву хӀокхаьрца? ХӀокхаьрца хилча уьш реза хир бац, тӀаккха хӀокхаьрца. ХӀокхаьрца хилча уьш реза бац. Уьш мега реза беш, изан хьо реза ца хилар дӀахаийта дийш ду. Со вац шу динан ра. Аслан ша элча, Ӏалайхиссалам, хӀара аят доссале дуккха хьалха догӀу Маккахь Ӏаш волчу хенахь: «لكم دينكم ولي دين», олуш ма вара мушрикашка, шуна шайн дин ду, шен дин ду аьлла. Иза хӀокху Маккара Мадинате элча, Ӏалайхиссалам, хӀижрат дина хьавеанчу хенахь диссина ма ду хӀара аяташ, яхӀудаш цигахь бен ма бу, иза Маккахь Ӏаш хилла бац. Иза Мадинате хьавеанчу хенахь яхӀудаш бу цигахь, насараш бу цигахь. ТӀаккха хӀокхахь Дала: «لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى», аша беха хӀунда баьхна? ХӀаьта аслан ша иза цхьа куфр долуш ша. الكفر ملة واحدة. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь ма аьлла, куфр ша дерг цхьа дин ду иза, цхьа миллат ду иза. لا فرق بينهم، بين اليهود ولا النصارى ولا بوذيين ولا لامائيين، يعني، وما إلى ذلك. أي دين олуш долу, яъни религия бохуш долу хӀума. Хир уьш насараш, христианаш, иудейш, буддисташ, ламаисташ, синтоисташ, мел бу уьш, фаталисташ. Ткъа уьш ша берш, и исташ, ша дерриге куфр хилчахь цхьана дин ду иза. Куфр ша дерриг цхьа дин ду. الكفر كله ملة واحدة. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аьлла. Делахь хӀокхахь Дала бекъна уьш: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى». Цо хӀун пайда белла вайн? И яхӀудша, насараш цхьаьна кхетта реза бац ца боху Дала. Уьш цхьаьна кхетта реза боцуш бац уьш. Ша-ша реза боцуш бу уьш. Христианаш, насараш отдельно реза бац. ЯхӀудша отдельно реза бац. Изан хӀокху АллахӀ Дала кхузахь: «لن ترضى عنك اليهود». Цигахь نفي المستقبل ма дуй тӀейогӀучу ханна. Пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хӀокху хьолехь, хӀинца хьуна уьш реза бац, я реза бацара уьш ца боху. لن, масала, لم аьлла цигахь لم хьалха далийна, дӀаяхана хан, нафи деш хир дарий, дарий? Или لا далахьара, или ما далахьара, хьолан. ХӀан-хӀа, لن. Дерриг дӀа а доккхуш, لن хӀун ду? Таъкид ма ду цуьнгахь, дуй? ТӀейогӀучу хан, мустакъбал. Изан: «لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى». ТӀейогӀучу хенахь цкъа а боху ду иза: «إلى أبد الآبدين». Къематде АллахӀ Дала дӀахӀотталца, цкъаллигора цкъа жуьгтий реза хир болуш бац хьуна, я Мухьаммад, хьо шайн дин тӀехь ваззалц. Я насараш, христианаш, уьш реза хир болуш бац отдельно, цхьаьна кхетта бац уьш. Хьо хӀокхаьрца хилчий реза хир болуш бацара хӀорш. Я хӀокхаьрца хьо хилчий хӀорш бацара хьуна реза хир болуш. Иза Дала фасл йина цаьршинна юккъехь. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьо шайн динан тӀехь ваззалц. Цигахь Дала миллат аьлла цигахь, церан динан, أي دينهم, церан динан. «إن الدين عند الله الإسلام». АллахӀан гергахь ислам ма дуй дин. ХӀокхахь миллат церниг хӀунда далийна? ХӀокхахь миллат аьлча, догӀу тӀехьа вай хьакхетадо Дала церан миллат хӀава юй, дегӀан лаамаш буй, шен аслан дин хилла ду иза шайга пайхамар ваийтина, аслангахь. И дин хийцина ду цара. Шен аслангахь долчу хенахь миллат дара иза, оцу миллат тӀера дӀабевлла уьш. Насараш дӀабевлира, Таврат ца хӀоттар бахьана долуш. ХӀун яхӀудаш дакъаза бевлира, Ӏийсан тӀехь ца базар бахьана долуш. Шайга захиран Ӏийса ваийтинчу хенахь. Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, аслан ша Таврат доьшуш хилла ма ву, вуй? Къуръан чу аят ма ду, ша шуьга ваийтина, хӀай бану Исраилаш, шуна хьалха долуш долу Таврат хӀотто аьлла. Яъни цуьнга Инжил, керла шарӀ доссийна делахь, Таврат царна доьшуш хилла. Яъни шен асле долуш долу Таврат царна доьшуш вара Ӏийса, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан и фаркъ, и бекъабелира хӀорш, белирий? ХӀорш Ӏийсан тӀаьхьа а ца баьзна, дакъаза бевлира яхӀудаш шайга ваийтина волу Ӏийса. Шайн билггал пайхамар волуш. Ӏийсан тӀаьхьа баханарш дакъаза бевлира, вукхара тила бина, хӀара Дела ву аларца, я Делан ницкъ кхаа декъе бекъарца, хӀинца насараш боцча боькъу цхьацца. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьо шайн миллат тӀехь ваззалц уьш реза хир болуш бац, я Мухьаммад, изан уммате бохуш ду иза. Тахана Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, уммате вайга кхаьчнарг вай ду цу юкъахь. ХӀунда вай ма ду Мухьаммад уммат, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна реза хир болуш бац, хьо суннат лелош валахь. Дала хӀокхахь ихтисас элчане: «ولن ترضى عنك اليهود», яъни хьуна реза хир болуш бац. Махма бусулба стаг суннат тӀехь мел ву, «لن ترضى اليهود ولا النصارى». Насараш, яхӀудаш цкъа реза хила йиш яц. Яъни уьш муттафикъин балахь, яхӀудаш хьуна реза балахь, насараш хьуна реза балахь, изан АллахӀа бохуш долу дош: «لن ترضى», لن. Ланно хӀун пайда ло вайна? Цкъа а бохург ду-кх иза, тӀейогӀучу хенахь мустакъбалехь. Цкъа а реза хир болуш бац. Иза тахана бусулба нах дукхахберш тӀехболуш ма бу, яхӀудашна, насарашна, яъни аслан динехь иӀтикъад яцахь, дуьненан маънави долуш долчу хӀуманца, цаьрца мувафакъ долуш. ХӀетте а реза ца хуьлуш ю бусулбачу нахана. ХӀунда? «حتى تتبع ملتهم», хьо дерриг дин чуьра араваьлла шайн миллате валлалц реза хир болуш бац уьш. Риба леладо бусулбачу наха дуккха умматехь болуш. Зина леладо, къатл леладо, бусулба нах байар, кхин хияна, وما إلى ذلك. Церан шайн динехь асли, Бану Исраилаш, церан динехь дан ма дац иза. Делахь цара хӀинца лелош долу динехь джаиз дара иза. А христианаш, насараш ма дара иштта шайна юкъадаьккхина новый канон яра. «Не убивайте», аьллера Ӏийсас, аьлла, юха тӀехьа зайл кхоьссира цара, запятой йиллина. «Не убивайте христиан». Яъни христианаш ма бай кхидӀа. Ша верриг. Иза ла кхузахь далийнарг Дала. «ولن ترضى عنك اليهود», яхӀудаш хьуна реза хир бац, «ولا النصارى», эццахь хьадалийна долу ла هنا للتوكيد وليست مستقلة. Отдельно дац иза, яъни тавкидан далийна ду. Ахь цигара и хьазф дича дӀадаьккхича, «ولن ترضى عنك اليهود والنصارى», иштта ма аллара. Насараш, яхӀудаш хьуна реза хир бац аьлла, цхьаьний а уьш хьабалийча, хотта ма лора вайга, лора, ай. Иза тӀаккха маьӀна муха хир дара? Уьш цхьаьна а кхетта, яхӀудаш, насараш, уьш хьуна дуьхьал бевлла реза боцуш болуш санна хир дара иза. Амма хӀокхахь АллахӀ Дала ла тавкидан хьадалийча, «ولا النصارى» аьлча, шаьш-шаьш бовлуш. ХӀорш цкъа а реза хир болуш бац, насараш, бусулба нах шайн дине бахкар. Насараш реза хир бац, уьш массара Ӏадина, уьш берриш христианаш хилар. Яъни заӀм ю церан иштта. Йо, АллахӀ Дала, субхьаналлахӀ, ва Къуръан иӀжаз ю иза. «قل», ахь дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, «إن هدى الله هو الهدى». АллахӀ Дала ца боху, бусулбанаш ца хилча, шу иштта, хӀан, «هدى الله هو الهدى». АллахӀ нийсо, и ю нийсо. Яъни хӀокхара шайн динехь хьо ца хилча реза бац, хӀорш шайн динехь ца хилча реза бац. Хьо ма хила царна, хьо бусулба дине, муслимаш бу цара ца аьлча реза ма хила. ХӀан, хӀан. Реза ма хила, делахь ислам дин «هدى الله» юй, Делан нийсо. Делан нийсонна тӀехь верг, иза ву-кх нийсонна тӀехь. Яъни насара верг вац нийса, христианин верг вац, важа верг вац, важа верг. Муслим хилчий хир вацара хьо «هدى الله» тӀехь вацахьара. Иза «هدى الله» цуьнга кхайкхина Дала. Аш шаьш динехь бу ма боху, Бану Исраилаш боху, яхӀудаш. Делахь, «أقاموا التوراة». Шайн Товрат дӀахӀоттий, шайн осли долуш долу оригинал хьаян? Я насараш, аш шайн Инжил дӀахӀоттий, шайн ослун тӀе? Дуьйла шайн дине, тӀаккха шуна карор ду, шаьш Мухьаммадан тӀаьхьадаза дезаш хилар ваджиб дуй. Цуьнца аш имма ца диллина, шаьш ийман чохь доцу. Царна карор ма дуй, дуй? Шайн дин цара осли дерг хьадалийначул тӀаьхьа. Иза Дала кхайкхам муха бина цаьрга? «قل إن هدى الله هو الهدى». Делан нийсо, и ю нийсо. Аслан яхӀудаш шаьш АллахӀан нийсонна тӀехь бу ма боху, бахий? Насара шаьш нийсонна тӀехь бу боху. إذن أين الهدى؟ Амма АллахӀа шега йиллина йолуш йолу «إن هدى الله», Делан нийсо, «هو الهدى», ю-кх нийсо. АллахӀа хӀуда хӀокху шега хӀунда диллина? Идафа. АллахӀе ду-кх иза. «إن هدى الله», Делан нийсо. АллахӀа цкъа а шега дуьллуш дац, «إلا أشياء عظيمة», даккхий хӀуманаш бай. «بيت الله، ناقة الله وسقياها». АллахӀа ша даккхий, даккхий даздина долчу хӀуманаш бай шега дехкина дац. «شهر الله المحرم». И санна хӀокхахь «هدى الله», АллахӀан нийсо, Къуръан, ислам ду иза. «هو الهدى», и ю-кх нийсо. «وما عداه», и йоцург, хӀинца кхидӀа Суютис боху, рахьимахуллахӀ. «وما عداه», и ислам доцург, и Делан нийсо йоцург, иза «ضلال», тилар ду-кх иза. Тахана хӀокху аятца вай далил лаьцна бусулбачу наха. ХӀокхунах кхета ма-кхеттара, кхета ма-деззара вай кхетталца, АллахӀ Дала сийлалла юхалур йолуш яц умматан. Уггар ключевой эр ду-кх вай. Адамна хаа дезаш долу хӀума, хьо мел тӀегӀиртичи, хьайн накъост хир воцчу хӀума. Масала, вай баккхийчаьрга олу-кх, олий цхьа юьртахь кегий долуш. Воккха хилча шена шаьш вовзуьйту. Эцарца гергарло ма леладе ахь, иза хьашт долуш стаг вац вайна олий цхьаъ. Масала. Ахь мел дукха гергарло лелар дуьхьал вогӀур волуш стаг вац иза. И бад санна стаг ву, ахь мел тӀе хи диттарх, цунна дӀа ца худу цо, хи тӀера охьа Ӏийна, цунна тӀе леташ хӀума дац цунна. Гергарло, яъни, даим духтоьхна ду цо. Иштта вайн кхетам луш, цхьа хӀуманна тӀера ма дуй хьикмат царна. Иза хӀокхахь Дала, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даимна кӀеда-мерза хилла ма вуй адамашца. Дика хилла ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цаьрца, оцу бану Исраилшца, насарашца, цаьрца кӀеда-мерза хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна хаза къамел дарца, шен лулахь бану Исраил жуьгтех цхьаъ лечу хенахь, цига воьдуш хьожуш лулахочо хьакъ дӀалуш. Керстаниг велча а лула кадам бан воьдуш, яъни Дала гечдойла ца аларх. Новкъа ду суна хьуна хилларг, хӀун накъосталла дийр дара те хьажа, Ӏади, хазачу гӀиллакхех ма дуй иза. Иза Элча, Ӏалайхиссалам, даимна цаьрца хаза муӀамала еш хилла. ТӀаккха яхӀудаш хьалкъехь и аяташ диссинчу хенахь Элча, Ӏалайхиссалам, дукха хьолахь насарашка тевжаш, яъни насараш тевжаш боху ду, АллахӀ Дала омра дина мел доцу оцу насараш деш долу хӀума магийташ вогӀуш вара. И хӀокхахьара аят доьссинчу хенахь: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى». Иза хӀокху аят долу чеккхенгахь хьадогӀур ду: «ولئن اتبعت أهواءهم», аьлла. Итт хӀара аят доьссинчу хенахь Элча, Ӏалайхиссалам, тӀаккха царах бара цӀенна тӀаьхьавазарехь, цаьргара хӀума хьаэца дезаш, хӀунда шайн дин хийцина бу уьш, аслан. Ша долуш долу бухе дин уьш хийцина бу. Амма тахана бусулба нахана вайна, вай умматан, бану Исраилаш вайна реза хир бу моттар, яъни, наӀам, цхьа важный пункт, цхьа договор хилча дара, Ӏади. Элчано, Ӏалайхиссалам, деш хилла мушрикца, кафирца цхьа договор оьшуш далахь, вайна бусулбачу нахана пайде далахь. Амма уьш хӀорш реза бан гӀерташ, царна уьш вайна реза хир буй, суна иштта лелча, суннатехь лелча, цара цу хьенех динарг ву, цара хӀунда боху миш чохь, масала, ай, сайт хьаелла хьайн. Суннат тӀехь лелаш волу стагана ала йоккха цӀе ю-кх церан. Ай, цуьнан и хӀума дӀа ца дахийтта. Ал-акъал. Ӏалал-акъал, цуьнан гӀуллакх дӀа ца дахал, яъни, долийна хӀума ду-кх церан. Те аслан и хӀунда олу цара, и хӀун новкъа ду царна бохуш долу хаттар кхолладелча, АллахӀан шен тӀабиӀатца ша кхоьллина ма ву АллахӀ дерриге, церан дегнаш чу хьаьжча АллахӀана хууш ду уьш муьлш бу. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى». Мустакъбал нафи. Яъни тӀейогӀучу ханна цкъа а реза хир болуш бац уьш. «حتى تتبع ملتهم». Хьо дерриге шайн динан тӀехь ваззалц. Ахь кӀезиг-мезиг хӀумаш лелийча реза хир бац. Ахь риба лелийча, ахь зина лелийча, къорцкъиг санна ма хуьлу иза стаг. Яъни царна юккъе а вахана, хьо церан дӀайоьдуш. Цхьа клуб ю, масала, сакъоьруш бу уьш цу чохь. Хьо вахана тӀехӀоьттий царна, кема санна вахана. Хела хасиятар вон, вочу дӀа а яьлла, леста йир ю, а тӀехула свечка лаьцна лестор бу. Хьайн луъург ди цара царна, масалан. Ай, Ӏади, жима стаг ву, я воккха стаг ву. Цара лелориг лело до. Я уьш белхаче ваха а воьду хьо. Хьатта ваха а вахана, хьайн дин тӀехь хьо ван а волуш, Ӏеса хьо хилча, хьайн дин тӀехь ву а, делахь Ӏеса ву хьо. Хьо цаьрца дӀо богемский роще а вахана, сакъера волавелча и стаг: «لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Амма муртад ваьлча, نسأل الله العفو والعافية. Дин чуьра араваьлча стаг, тӀаккха реза хир бу уьш. بلا شك ولا ريب. Амма хьуна уьш реза буй, насараш, яхӀудаш? Реза буй, яъни, вай юьйцург договор иза дац. Иттифакъан, дика ву хьо бохуш, царна мага а мегаш, веза а везаш. Иза суннат тӀехь хила йиш яц иза, хӀунда аьлча суннатан цкъа а уьш реза хир болуш боцу дела. Далил хӀун ду? «لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى». «عنك», яъни Мухьаммаде ю ишара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мухьаммадун дину къемат де даллалц цуьнан суннат долчу метте. Яъни и суннат мел ду. Иза «لن ترضى» тӀейогӀучу хан далахь цуьнан суннатан цкъа а реза хир болуш бац уьш. Уьш реза бан безаш бац. Яъни уьш реза ма ца хуьлу хьенехара, минехара реза бан бац суннат лелийча. Вай хир бац дера, Ӏади ма ду иза. Хьуна ца хаьара уьш хир боций аслан. Суна мичара хаьара? Вай Къуръан деша дезара-кх ахь Бакъара. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Ахь хӀун а лелийча, уьш реза хир болуш бац, цӀена хьо хьайн дин чуьра дӀа а ваьлла, дӀаваххалц шайна тӀехь. Аьхкаш, уьхкаш царна ца оьшу, цӀена шайниг вуй хаьа царна. Амма хьо хилийх цӀена шайниг, тӀаккха-м цаьрга йовлина лелор ву хьо. Амма хӀетталц хьан суннатах хӀума хьоьгахь мел ду: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، دينهم. قل». АллахӀа боху элчане, Ӏалайхиссалам: «إن هدى الله هو الهدى». Ахьа дӀаала, нийсо, АллахӀан нийсо, и ю нийсо, и ду бакъдолу дин. أي إن الدين عند الله الإسلام. Ислам дин бен дац Далла гергахь. «وما عداه ضلال». И доцург дерриге а тилар ду. «ولئن», хӀинца хӀокху кхидӀа Дала: «ولئن اتبعت أهواءهم». «ولئن», лам кхузахь, ламул къасам ду. ЧӀагӀонан лам бу иза. Ламу къасамин боху Суютис, рахьимахуллахӀ. «Ин» шартӀиятан ма ду дуй? «لئن اتبعت». Изан «لئن», лам ал-къасамия, шартӀий цхьаьна деъчи, цуьнан хабар хьазф деш дара-кх, дарий? Алфият ибн Малик чохь байт ю-кх цунах ялийна дуй, хьазф деш, ламул къасам далахь, аййи къасам царна шартӀ деънехь, хабар хьазф до аьлла иштта деъна. «ولئن اتبعت», хьо тӀехвазахь, «أهواءهم», церан дегӀан лаамашна. Яъни, хӀокхахь Дала: «لئن اتبعت ملتهم», ца аьлла, церан динан хьо тӀехвазахь аьлла. Хьо церан динан тӀехвазахь, ца боху Дала. Ткъа хьалха ала ма элира Дала, уьш реза хир болуш бац, «حتى تتبع ملتهم», церан миллатан хьо тӀехваззалц реза хир боцурш. Амма хӀокхахь АллахӀ Дала: хьо царна тӀехвазахь, «أهواءهم» аьлла, церан динах ахвааш аьлла Дала хӀинца хӀокхахь. Аслан ша боькъучу хенахь Дала яхӀудаш, насараш реза хир бац хьуна. Ша уьш миллаташ ду уьш, вовшах даьхча. Яъни, ахь новкъа дечи, Дала цигахь декъна долу церан динаш аьлчи, цуьнгахь танаввуӀ, яъни новкъаш ду цуьнгахь, миллаташ ду уьш, миллату яхӀудия, миллату насрания, миллату бузия, миллату шуюӀия, коммунисташ. Яъни уьш миллаташ ду уьш, миллат олу царах. Амма оцунна тахсис йичи, Ӏамматан хьадеъча миллаташ ма ду уьш. Ахьа уьш дерриге вовшах тоьхча, الكفر كله ملة واحدة. Дерриге жамӀ дича церан, дерриге куфр бохуш долу хӀума, царна догӀуш дерг цхьа миллат хилар ду иза. Изан хӀокхахь, и ша мел дерг ислам доцург, ахваъ шу уьш. Ахваъ хӀун ю, хӀава? Шен дегӀан лиънарг леладар ду-кх стаг, дуй? «لئن اتبعت أهواءهم», хьо церан лаамашна тӀехвазахь, яъни хьалха миллат царна билгалдаьккхина ма дара вай, царна дезаш дерг хӀун дара, яхӀудашна, насарашна, керста нахана, общий, Ӏамматан. Царна шайн динехь хилар дара лехнарг. Иза хӀокхахь церан динах ахваъ аьлла, Дала хӀава ю иза. Яъни дин дац иза. «ولئن اتبعت», хьо тӀехвазахь, лам къасаман ма ду. Ин шартӀиятан дуй, бехкам хӀоттош. «ولئن اتبعت أهواءهم». «ولئن», изан хӀун хуьлу цуьнан такъдир? «والله إن اتبعت أهواءهم», хьо церан лаамашна тӀехвазахь. «التي يدعونك إليها فرضا». Хьуна тӀедиллина шайна тӀехвазар хьо кхойкхуш хилла долу церан. «بعد الذي جاءك من العلم». «بعد الذي جاءك», хьоьга деанчул тӀаьхьа, «من العلم», Ӏилманах, «الوحي من الله», Делера вахью хьайга деанчул тӀаьхьа. Яъни, боху ду, хӀинца хьоьга вахью ду, хӀокхахь Дала «جاءك من العلم» аьлла, Ӏилм, вахьй бохуш долу хӀума, элчанга, Ӏалайхиссалам, доьссина Къуръан, цо мел аьлла долуш, цуьнан маттахь хьан мел делла хьадис, суннат, шадерг Ӏилма хилар гойту хӀокхахь Дала оцу аят далилца. ХӀунда? «بعد الذي جاءك من العلم». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан пайхамаралла доьссинчу хенахь дуьйна дӀа цо мел аьлларг, цо мел динарг, цунна тӀе мел доьссинарг Ӏилма ду. Знание, оцу Ӏилма ду. Ша мел долу элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла дош, цуьнан лелар, вахар, цуьнан дахар, цуьнга мел доьссина долуш ду, хьаэца хьукма доккхуш шех, Ӏилма ду я дац, далил хӀун ду хьан? АллахӀа Къуръан чу аьлларг ду. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم. Пайхамаре мел деана долуш долу хӀума, иза Ӏилма долуш. И пайда го вайн. Хьайга вахьйу деанчул тӀаьхьа, хӀара аят хьайга доьссинчул тӀаьхьа, хьо церан хӀуманна тӀаьхьаваьлча, Элча, Ӏалайхиссалам, цкъа а возур ма вац церан динан тӀехь дин Ӏаддитина. Вац и? МаӀсум ма ву иза, Дала ларвина элча ву иза, Ӏалайхиссалам. Иза цхьаьнга бохуш, массаьрга хаийта. Элчане боху, Ӏалайхиссалам, вайна хаийта. Къематде даллалц ма ду Къуръан, дуй? Элчане, Ӏалайхиссалам, цуьнан заманахь цуьнга досса а доьссина, цуьнан тӀехь кхачам а бина, хадам а бина, эццахь хьукмаш чекхдолуш кхидӀа наха юкъадаха дезаш ма дац дин. Дин Элчано, Ӏалайхиссалам, ша ма-аллара: «ما أنا عليه اليوم». Тахана ша тӀаьхьа верг ву. Ша тахана тӀаьхьа верг, шен асхьабаш, яъни хулафау-рашидинаш Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, радияллаху Ӏанхум. Ша шен асхьабаш тӀаьхьа лаьтташ дерг хӀара ду дин аьлла. АллахӀ реза волуш долу дин и ду аьлла. Цул дехьа кхин дин дац. Цул хьалхара хийцинарш динаш дац, ахӀвааш ю. И هدى الله هو الهدى. Делан нийсо и ю нийсо. Оцу Дала хьадоссийна долуш долу Къуръан, суннат, Ӏибадат бохуш шен цӀе йолуш долу, Далла герга хила хьайна мел йолуш долу ма. И дерриге закруглить динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа юкъадогӀуш дерг: «لئن اتبعت أهواءهم», оцарна лууш, хӀораммо жен-жен луург лелош долчу хӀуманна тӀаьхьавазахь, «بعد الذي جاءك من العلم», хьоьга Ӏилманах хӀума деанчул, яъни хьоьга вахьйу доьссинчул тӀаьхьа, «ما لك من الله من ولي». «ما لك», хьуна ма вац, «من الله», Делера, «من ولي», вали, яъни вали мила ву? Цхьана стагана тӀехӀуттуш верг ву-кх иза, вуй? Хьуна тӀехӀотта цхьа а ма вац, «يحفظك», хьо ларван, «ولا نصير», я гӀоьнча а хир ма вац хьуна. «يمنعك منه», ай Делан Ӏазапах хьо вухатоха. Элчане, Ӏалайхиссалам, кхузахь бохуш дерг, хьо царна тӀаьхьавазахь, хьуна цхьа а накъост ма вац. Яъни, Элчано, Ӏалайхиссалам, цкъа а шен АллахӀа доссийна долу шен дин Ӏаддитина цхьа хӀума, цхьа хьукм. Хьатта цара муха аьлла, Элча, Ӏалайхиссалам, массо а хӀумангахь дуьхьал ваьлла шайна. Цхьаллига цхьа хӀума шайн динехь ца дитина цо дуьхьал ца волуш. Иза АллахӀан вахьюнца ма дара иза. Шаьш шегара цо деш хӀума дацара. «وما ينطق عن الهوى». Шена хетарехь цо хӀума дуьйцуш ма дацара. «إن هو إلا وحي يوحى». Цуьнга доссийна долу вахьйу дара дерриге. АллахӀ, наӀам, АллахӀ Дала доссийнера ислам дин, ИбрахӀим миллат юхане цӀандеш. Цара хийцина мел долуш долу дӀа а доккхуш. Церан дегӀан лаамаш, хьо тӀаьхьавазахь, хьайга Ӏилма кхаьчначул тӀаьхьа, «ما لك», хьуна ма дац. ХӀокхахь юха а Элчане, Ӏалайхиссалам, бохуш делахь, вай кхетийта бохуш ду иза. Вай цхьана стагана дов деш, массо а кхетийта олу, тахдид деш. Кху чуьра цхьаъ ара ма валалаш аьлча, цхьаьнга хьо аравалахь мегар дац хьуна боху, вукхаьрга ду иза, ца вала магар, вала ца магар. И санна АллахӀа Элчане, Ӏалайхиссалам, тӀедиссош долу вахьйу, Элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хилча, хӀара маӀсум ву, цо и цкъа а дийр долуш дац. Цо и дича хӀун хир дара? Цо динехь. Цкъа а дийр долуш дац, Элчане дуьллуш дац иштта долу хӀума. Элчангахь сифат лазим хила дезаш ду, садикъул ваӀд хилар, ваӀд кхочушъеш хилар. Массо а пайхамаршна сифат лазим ду иза. И ца хилча пайхамар лоруш вац. Цуьнан шарт ду иза. Пайхамар хилар бехкамашха, садикъ хилар, амин хилар, тешаме хилар. Амма Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, ислам дин тӀе а далале, цуьнга вахьйу а доссале, хьо пайхамар ву аьлла цуьнга дӀа а кхайкхадале, АллахӀа дуьйна, садикъул амин шаьш олуш ма бара Маккахь болу нах. Царна иштта вовзийта ма вара и Элча, Ӏалайхиссалам. Цо цкъа а дийр долуш дац и хӀума. Цо дича хӀун хир дара? АллахӀ Дала хӀун боху: «ما لك من الله من ولي ولا نصير». Цо и дича. ТӀаккха «وما بالكم», Ӏади стаго и дича. Жуьгташ бохург, я насараш бохург дина, церан ахӀвааш тӀаьхьаваьжча, «هل له من نصير أو من ولي؟» Цхьанне вали, цхьа тӀехӀотта вали хир вуй цуьнан? Цхьаьнгара валаятал хир дуй цуьнан? Цхьаьнгара накъостал хир дуй цуьнан? يتبع أهواءهم, церан лаамашна и тӀаьхьаваьзча. АллахӀа хьабоху иза. ما لك من الله من ولي ولا نصير. ما لك, ما نافية, لك, хӀокхахь хабар мукъаддам ма ду, хьалхадаьккхина хабар. ما لك من الله من ولي. Вуьшта муха эр дара иза? ما من ولي لك. ما من الله من ولي لك. Яъни, цигахь хӀокхахь لك бохуш дерг хьалхадаьккхина хабар ду. إذن ما لك من الله من ولي يحفظك. Хьо ларван цхьа хьуна тӀехӀотта стаг хир ма вацара ахь и дича. ولا نصير, я гӀоьнча, يمنعك منه, Делах хьо юхатоха. Яъни Дала хьуна и Ӏазап делча, юхатоха стаг хир вацара. Иза хӀун хоуьйту? Хир дуй хоуьйту цо царна тӀаьхьаваьжча. Яъни церан дегӀан лаамаш царна хетачу. КхидӀа боху АллахӀ Дала: الذين آتيناهم الكتاب, шайна жайна делларш бу уьш. Суютичо боху, رحمه الله, мубтада. Мубтада муьлха ду кхузахь хӀинца? الذين аьлча, исм мавсул ю-кх иза, مبني في محل رفع мубтада ду, дуй? الذين бохуш. И ду кхузахь Суютичун дууш дерг, رحمه الله. الذين бохург, и ду мубтада. آتيناهم الكتاب, шайна жайна делларш аьлча. آتينا, آتى, فعل ماض. هم مفعول به, الكتاب аьлча مفعول به ثاني ду кхузахь. الذين мубтада ду кхузахь. Суютис иштта боху. يتلونه, и доьшуш болу, حق تلاوته, يتلونه, и доьшуш хиллачу хьолехь, эр ду вай хӀокхахь. Суютис ма-аллара, тӀаьхьа хьакхетар ду вай цу бохучу. الذين آتيناهم الكتاب, шайна жайна делларш бу уьш, мубтада боху хӀокхахь хӀинца. Суютичо, رحمه الله. Яъни мубтада الذين ду ала гӀерташ боху. يتلونه, и доьшуш хиллачу хьолехь, حق تلاوته, и деша хьакъ мел ду. يقرؤونه كما أنزل, и доссо ма-дарра и доьшуш берш бу уьш, шайга и китаб, Инжил хили, Таврат хили. والجملة حال, боху Суютичо, رحمه الله. وحق боху, حق تلاوته ма элира вай, حق аьлларг نصب على المصدر, масдар долу дела насб дина цунна. Яъни мафӀул мутлакъ ду иза кхузахь. نائب عن المصدر لأنه في الأصل صفة له. Иза хӀун хуьлу цигахь тӀаккха? Суютичо, رحمه الله, الذين آتيناهم الكتاب мубтада аьлла вай иза. Яъни иӀраб луш ду вай кхунна. الذين, яъни мубтада дуй. يتلونه حق تلاوته бохуш йолу и жумла ерриге في محل نصب хьал ду боху Суютичо, رحمه الله. Иза муха хуьлу, يتلونه доьшуш хиллачу хьолехь حق تلاوته аьлла, и ерриг жумал хьаялийна вай. يتلونه حق تلاوته في محل, ерриге يتلونه бохуш йолу фиӀли жумал في محل نصب хьал дина цо. Цхьаболчара кхидерг аьлла. Яъни кхечу тафсирашкахь, يتلونه حق تلاوته аьлча, цхьаболу Ӏеламнаха хӀара хабар ду аьлла, догӀу мубтада الذين бохучун. الذين, уьш бу уьш, آتيناهم الكتاب, шайна жайна доссийна болу, يتلونه, и доьшу цара حق تلاوته. Цунна хабар деш и жумла, фиӀли жумал. Махьаллехь рафӀ хьал делла, оцу الذين бохуш долчу мубтада хабар ду аьлла цхьаболчара. ТӀаккха хӀун хир дара? ومن يكفر به аьлла кхидӀа хьадогӀуш дерг, ай, аьлчи, حق تلاوته أولئك يؤمنون به ду кхидӀа аят. И أولئك يؤمنون به бохуш дерг, хӀара вай шолгӀа долуш долу يتلونه حق تلاوته боху цунна хабар динехьара мубтада, хӀокху Суютис ма-аллара ца деш, билгӀакс вай дахчи, кхечара аьлча, раъй хьаэцча. ХӀара юхадолуш дерг, أولئك يؤمنون به боху истиънаф хир яра, керла йолаелла жумла хир яра иза. Амма Суютис хӀун боху цигахь? الذين мубтада ду, يتلونه حق تلاوته في محل نصب хьал ду, الخبر أولئك يؤمنون به ду. Суютис. И Суютис боху дукхах болу Ӏеламнаха гергахь ражихь ду, волий ду, аьлла церан. Валлаху аӀлам. Ткъа маьӀна муха доккхур ду вай? الذين, уьш бу уьш, آتيناهم الكتاب, шайга жайна делла болу, يتلونه, и доьшуш хиллачу хьолахь, حق تلاوته, и деша хьакъ ма-дду, цара и доьшуш хиллачу хьолахь, Суютис ма-аллара маьӀна доккху вай цунна. أولئك, уьш бу-кх уьш. И حق تلاوته доьшуш берш буй, яъни шен тилават хьакъ ма-хиллара, цуьнца Ӏамал еш, шайга доцца ма-дарра хийцина а доцуш, Таврат, Инжил нийса доьшуш берш, أولئك, уьш бу-кх уьш, يؤمنون به, цуьнца иман дуьллуш берш. حق تلاوته цара дешахь, цара иман диллар тӀехь ду царна бохург санна. Цуьнца иман дуьллу цара. حق تلاوته и дешча. Амма мухьарраф дерг, хийцина дерг цара дешча, цуьнца иман ца дуьллу цара. Амма حق تلاوته и дешар хьакъ ма-хиллара доьшуш хиллачу хьолахь цара и дешча хӀун хир дара царна? Цара иман дуьллур дара-кх, дара и дукхах болчара. Цхьаболчара дилла ма диллина бану Исраилаш, яхӀудаш. ХӀинца а дуьллу цара наггахь. Насараш дуьллу, иман дуьллу. Цара шайн жайне бух баьхкича, церан Ӏуламааш, яъни бану Исраилаш, жуьгтий, важа насараш, церан Ӏуламааш шайн жайна хӀоттийча хьалхалера, шайга ма-доссара хьола оригинал хьа а еана, حق تلاوته дӀадешча, أولئك يؤمنون به. Уьш бу-кх цуьнца тӀаккха иман дуьллуш берш. Кхузахь хӀинца به аьлча, цуьнца иман дуьллуш. И цуьнца бохуш йолу, به бохуш йолу дамир, хӀе, хӀаъ цигахь хьаьнга йоьдуш ю? Цхьаболчара аьлла, элчане йоьдуш ю, صلى الله عليه وسلم. يؤمنون به, царна и шайн хьалха долуш долу оригинал жайна дешча, цара цуьнца иман дуьллу элчанца, عليه السلام. ХӀунда царна карадо цу чохь цуьнан сифаташ. Царна карадо цу чохь шаьш цуьнца иман диллар важиб хилар. ТӀаккха цуьнца иман дуьллу цара. Цхьаболу муфассиринаш аьлла, يؤمنون به аьлча, цигахь йолу дамир Къуръане йоьдуш ю аьлла. Шайн хьакъ ма-дарра шаьш Таврат я хьакъ ма-дарра Инжил цара дешча, царна цу чохь карадо хӀокху Къуръан санна шайн жайна догӀуш и Делера хилар. Иза Къуръанца иман дуьллу цара. Цхьаболу муфассиринаш иштта аьлла. Нийса дерг цу шиннах шиъ а хаза ду и шиъ, والله أعلم. نزلت, боху Суютичо, رحمه الله, في جماعة, тобанна хьокъехь доьссина ду хӀара аят. قدموا من الحبشة, Хьабашера баьхкина хилла болу насараш бу уьш, Хьабашера, яъни Эфиопера. وأسلموا, цул тӀаьхьа иман диллина пайхамарца, عليه السلام. Церан хьокъехь аьлла ду иза: أولئك يؤمنون، الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به бохуш долу аят дерриге а шайга жайна доссийна берш, и деша хьакъ ма-дду доьшуш хиллачу хьолахь, уьш бу иман дуьллуш берш пайхамарца аьлча. И аят хьенан хьокъехь доьссина аьлча, хӀара цхьана тобанна хьокъехь доьссина, боху Суютичо, رحمه الله, Хьабашера баьхкина хилла болу, цул тӀаьхьа пайхамарца иман диллина. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, هم علماء بني إسرائيل бу. Бану Исраилан Ӏелам нах бу уьш. Шайн хьакъ ма-дарра тилават цара дешча, иман диллар, яъни Ӏабдулла ибн Салам санна, пайхамарца, عليه السلام, иман диллина. Жуьгти ву-кх иза, вай. حق تلاوته, шен жайни хьакъ ма-дду доьшуш хиллачу хьолахь. И дӀа а хӀоттийна, цуьнца пайхамарца иман диллина сахьаби хилла цунах, رضي الله عنه. Иза цхьаболчара علماء بني إسرائيل бу аьлла, цхьаболчара хӀокху Хьабашера еана вафд ю, цуьнца иман диллина аьлла, цхьаболчара кхидерг аьлла. والله أعلم. ومن يكفر به, мила велахь цуьнца керстанал динарг, яъни элчанца дина хир иза, вай хьалха ма-аллара, дамир цигахь элчане яхийтина, я Къуръанца керстанал дина хир иза. أي بالكتاب المؤتى боху хӀинца хӀокхахь, Суютичо хаьржинарг цигахь лууш дерг китаб хилар ду. Шайга доссийна долу китабаца цара керстанал дахь, بأن يحرفه, и хийцарца. Шайга доссийна долу жайна цара хийцинехь. Забур, Таврат цара хийцаре терра, Инжил цара хийцаре терра, цара хийцахь, хӀун хир долуш ду цара? فأولئك, уьш бу, هم الخاسرون, дакъаза бевлларш. لمصيرهم, церан берзар хиларна, إلى النار المؤبدة عليهم, шайна даим хир йолуш йолу жоьжахати. Шайна даим хир йолуш йолчу жоьжахати уьш берзарг хилар, и ду-кх царна боху, шайга доссийна долу жайница цара иман ца диллахь. Юха. «ومن يكفر به», аьлчахь вай цигахь. Цуьнца керстанал динарг шайга доссийна долу жайница, яъни цу чохь долчуьнца Ӏамал ца йинарг. «فأولئك هم الخاسرون», уьш дакъаза бевлларш бу-кх. Цигахь «ومن يكفر» аьлча, «من» шартӀия ду, «يكفر» مجزوم على أنه فعل الشرط. ШартӀ, цуьнан фиӀл ма ду иза, хӀунда? «من يكفر به», цуьнца керстанал динарг. «فأولئك هم الخاسرون», хӀокхахь жаваб ду хӀинца оцу шартӀана хьадеана. «واقترنت بالفاء». Фаъца хоьттина ду иза. ХӀунда? «لأنها جملة اسمية» йолу дела. ШартӀан жаза жумла исмия ечи, цу хьалха фа долар важиб дара, дарий? Обязательно тӀедуьллуш дарий цигахь? Иза исми жумла йолу дела, цу хьалха фа далийна. Юха дамирул фасл алийна цигахь, «هم». لإفادة الحصر والتوكيد. Тавкидан хьасра гойтуш. Хьаср хӀун ю? Уьззуш бай аьлла. Яъни олуш санна вай маттахь аьлча. ХӀинца муха хир ду? «ومن يكفر به», цуьнца керстанал динарш. «فأولئك هم الخاسرون». Уьш бу дакъаза бевлларш. «لا غيرهم», уьш боцуш бац. Яъни, и хӀума шайга доссийнарг, шайга долуш долу жайна, и хийцинарш, и галдаьккхинарш, уьш билггал дакъазалли чу эгна бу аьлла. Хасиринаш бу уьш. Аслу хусран бохучун аслу ан-накъс ду, хӀума эшар. ТӀаккха цуьнан дидд дерг хӀун ду? Хасира бохучун. Рабихьа бохург ду, дуй? Са йина, хасира эшна. Цундела байӀашкахь леладо, и байӀахь лелош ахь йохк-эцар ечу хенахь, и йохк-эцар еш йолу хӀуманагахь зе хилча стаг хасира. Ай накъаса, эшна цуьнан. Оцу кеппара шайн йолах эшна бу уьш. ХӀокху дуьнен чохь царна мел дукха рицкъ деллехь а. Яъни, и китаб хийцинчарна ахча ма хилла хӀаллий? Шайн ахча даьккхина цара, дуьне ловзийна цара, хьалха берш дӀабахана, кхин тӀаьхьа боьлхуш бу, кхин тӀаьхьа мел бала безаш, оцу хьолан тӀаьхьа бу шайн хийцина жайница Ӏамал еш. Яъни, шайн жайна хийца а хийцина, шайн дуьненан пайденна. Нах кхетар бац вайх, нах реза хир бац вайна бохуш, хийцина ма дарий, хӀораммо хьан веа веанчу тӀекхуьуш, тӀекхуьуш. Причём нах реза хир буй баций, Делан дин ма дуй иза. Иза и хӀума цара хуьйцуш лелийча, билггал хусран ю царна, накъс ю царна. ХӀунда ю и накъс? ХӀокху дуьнен чу мел дукха хӀума деллехь, хӀокху дуьнен чу царна мел хилларг, мел дукха и царна далахь, فإنها زائلة, дӀадер долуш хӀума ду иза. Дерриг дӀадер долуш ду, пана а хилла, لا تنفعهم, я царна пайде а хир дац иза. Стаг велча, цуьнан мел дукха ахча долуш волу стаг, мел къе воллуш волу стаг шен цхьатерра хуьлу каш чу вуьйчу хенахь. Яъни образно аьлча, куц хӀоттийча. Шен ахча хӀокху стагана мел дуй хаийте бохуш, оццул дукха ахча долу стаг дӀавуьллуш каш чохь хилла иза. ХӀокху стагал къе стаг варий те кхузахь аьлла, оццул къе стаг вуьллуш хилла иза. ВаллахӀи, шинна цхьа хьал дара-кх цаьршинна, чу вуьллучу хенахь. ДӀакъевлинчул тӀаьхьа дагаделлехь. Чу вуьллучу хенахь, яъни, хьолада вара аьлла, костюм кхечий, галстук йоь, зилли хӀуманаш йоь, мугӀар дуьллий, коьрта таж дуьллий, ма ца вуьллу. ТӀера хьайогӀу, хьайийза йо, хьалолла, хӀара цӀена кош ю, тхан девешина дӀахьур ю, киснахь ву, охо, бохуш дуй. Велла а валале, хьан кего вай, чухула йогӀу, шарбал цхьаьна охьа а йоккхуш. ТӀехь цхьа хӀума ца дуьту. Цхьаллиг цхьа хӀума ца дуьту. Аьттал модаш цхьаьна ца юьту, тӀехь тӀе мухи а дуттуш, цӀена вай. ТӀох олий. Къага а вой, хаьн тӀе хьаькхна, балг санна кечвой, тӀох олий, дӀа а хьарчавой. Ма дӀаволу хӀинца. Кхин цхьа а хӀума ца хуьлу цуьнца, ша диннарг бай. إذن خسر خسرانا مبينا. Билггал дакъазваьлла шен Ӏамал, шен эхарт дакъаздаьккхина. ХӀунда? КхидӀа аьлла-кх иза: رب ارجعون، رب ارجعون. Дала эхартара хьал ма дийцина вай. Юхавахийтахьа со, юхавахийтахьа со бохур ду цо. АхӀа. Боху АллахӀа, юхавохуьйтур вац. Чекхдаьлла иза. Хьан тӀелахь. Юха дац кхузара. رب ارجعون, юхавахийтахьа ша. Я тхо юхадахийтахьа аьлла, кхечу меттехь Дала Къуръан чу. نعمل صالحا, дика Ӏамалш йийр яра оха. Дика хир ма дара тхо. ХӀан-хӀа, боху Дала. Шен шу хӀетахь девзаш дара, йийр яцара, иттуза юха бахийтча йийр яц. Хьалха ма-хиллара хир бара. إذن и шайн Таврат, Инжил хийцарца, царна хилла йолу дакъазалла хӀун ю? Дуьнен чохь дика баьхна цхьаберш, ахча долуш баьхна, къасарш чохь, гӀаланаш чохь. Амма веллачу хенахь, цо шеца гӀала а ца яьхна цуьнца, цо шеца духар а ца даьхна цуьнца, цо шеца дешеш а ца даьхна, уьш даьхнехь а пайде дацара цуьнца. Дарий? Могильщикаш подкоп бина дӀахьур ма дара дуьйхича. Дуьтур дацара. ФирӀавн цхьаьна, хӀокхара ФирӀавн муха хилла, эхарт догӀуш шайна оьшур ду аьлла пирамида йой, цу чу вахьа хьо тӀе дешеш, детеш, кхуле цуьнца, цуьнан зударий, жайш, дийна божа дӀа чу буху, йохьар чу дӀакъовлар цара. Тхош цигахь оьшур бу цунна. Уьш цу чохь шайн рицкъ кхача ма дина ла а леш, белла цунна чу боьхкина. Делахь дуккха хан ялале жоьлгаш дӀахьуш хуьлу чохь мел долу ма чу буху. Пайде ма дацара. Жоьлгашна хаьа, и хӀума йоцу. Цара чу бовла лечкъош хилла цу чуьра деши цу хӀуманаш. ХӀунда цунна уьш оьшуш ма яц, пайда оьцур болуш яц уьш цигахь. إذن цунна и мел дукха Ӏад чу доьхчи, خسر خسرانا مبينا. Билггал дакъазваьлла ву иза. Оцу кеппара кхузахь а, цунна тӀаьхьа ца баьрзнарш, فأولئك هم الخاسرون. Уьш бу аьлла, хӀума хӀоккхахьа, Дала хӀума бохуш йолу дамир хьаялийна, لإفادة الحصر. Уьш, и динарш, уьш бу дакъазбевлларш. يا بني إسرائيل, кхидӀа боху Дала, ай бану Исраилаш, اذكروا, аша хьахдайша, نعمتي التي أنعمت عليكم, ас шайна делла долу ниӀмат хьахдайша боху Дала. وأني, ша хилар, فضلتكم على العالمين, кхидолчу Ӏаламашкахь дуьнен чу адамаш кхечарна юкъахь шу шаьш къастийна хилла хьанна хьахийша аьлла Дала. تقدم مثله боху Суютичо. Яъни вай тафсилан хьалха дийцира иза. Цунах дерг. واتقوا, خافوا, кхера шайна. يوما, оцу денах, لا تجزي، أي لا تغني نفس عن نفس فيه, оцу ден чохь شيئا, хӀуманнегахьара, яъни оцу денах кхера, цу ден чохь цхьанне дегӀо кхечу дегӀана, цхьанне хӀуманца пайда бийр боцуш. ولا يقبل منها عدل، أي فداء, цхьаммо цу дийнахь мах баларх, махах и хьалхавер воцуш де ду иза. ولا تنفعها شفاعة, шапаӀат даро шена пайда а бийр боцуш де ду иза. ولا هم, уьш бац цу дийнахь, ينصرون, гӀо дийр долуш, أي يمنعون من عذاب الله, Делан Ӏазапах бух тухур болуш. ДӀогахь: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Хьалха дӀадахара-кх вай. Юха а аьлла хӀокхахь. И такрар дар боху Ибн Касир, юха а и хьахдар. للتأكيد ду иза, والحث على اتباع الرسول. Пайхамарна тӀаьхьавазарна тӀехьехарний, юха а уьш самабохуш. Ткъа хӀокхахь хӀинца хьадалийна долу, шу кхера оцу дийнах, لا تجزي نفس عن نفس. ДегӀо цхьанне дегӀана пайда бийр боцучу хенахь. Яъни, къематдийнахь пайда бийр болуш бац, элчано, Ӏалайхиссалам, шафаӀатул кубра ду, пайда бийр ма бу шафаӀат ду. Шухадааш шафаӀат ду, салихьинаш, садикъинаш, йишас вешин, асараш, хьадисаш ду цигахь даьхкина чохь. Сахьихь долуш. ДоттагӀашна шафаӀат дийр ду аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла хьадис. Сахьихь долуш. Ялсамани чохь царна шайн накъост карор вац, шайн доттагӀа дуьнен чу шайца муӀамала еш, гергарло лелош хилла. Шайна ца карийча. Царна шайн вайца, шайн дуьнен чу вевзаш шайн доттагӀа ма вара, ламазе вогӀуш, кхидерг деш. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Хьенех вайца ва ма вац аьлла. Лахи вай аьлла, лохур ву цара ялсаманаш, цхьана метта карор вац царна. Яъни Дала белгалонаш хьенех, мила эццахь ву хьенех, вовши бовзуьйтуш, адрес бевзаш хӀума ду, хӀора нимал генахь баланаш, ялсаманаш. АллахӀна хала дац иза. Царна цу чохь карор вац, цара эр ду вай дехи АллахӀе, дехар дай вай, и араваккхаре. Яъни кху чу вацахь, кхин цхьа меттиг ю, кхин хила йиш йолуш. Кхин ма яц. Жоьжахати ю иза, насалуллахӀа. Цара доьхур ду Деле: «Я АллахӀ, тхан доттагӀа вара-кх иза, тхан накъост вара-кх иза. Иза араваккхахьа цу чуьра». Бишарт, муваххьид вара иза, Дела цхьаъ веш. Мушрикан цхьанна шафаӀат дац. Муваххьид волуш, Дела цхьаъ веш волуш, къинош дукхаллин цӀано долу чу вахийтинчарах ву иза. Бусалба волчу жоьжахати гӀур болуш ма бу. Насалуллахьа ал-Ӏафва вал-Ӏафия. Чохь цо дина долуш долу къинойх и хьацӀанваллалц Дала. Деши муха цӀандо кхехь, ерриг цуьнгара мода дӀа а йоккхуш, цӀена дерг сехьа дан оцу кепара. Дегнаш Дала лардеш, багош, халонца берш. Насалуллахьа ал-Ӏафва. Изан Дала цаьргахь шуна шафаӀат дина, яъни, кхаьргара къобал дина, араваьккхина цара царна ялсамане вохуьйтур ву иза. И санна дуккха а даьхкина, цхьа миска стаг, пайхамар Ӏалайхиссалам кхечу хьадисехь аьлла, цхьа пекъар миска стаг, Дала къематчу дийнахь тола а вина, шен къинхетамца ялсамане чу воьдуш хан гича, дуьнен чу хьал долуш хилла волчу стаго эр ду цуьнга тӀехь мохь туьйхьа: «Хьенех, хьенех, ша вевзий хьуна?» ХӀара жоьжахати ваха кечвинарг ву. Бусалба волуш, Дела цхьаъ веш волуш. Делахь, хьолан да волуш, оцу шен хьолаца я исраф дина цо, я Делан некъахь къа ца хьегна, я цхьа Делан некъе хетта дац цуьнан ризкъ, шен хьакъ дӀа а ца делла цо, Далла Ӏеса лелла иза, но Дела цхьаъ веш ма ву иза. Делаца ширк деш, Делаца накъост веш волуш. Цо мохь тухур бу, боху Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадис сахьихь ду, сабит. Ша вевза хьуна, ша вевза хьуна. Цо шена ца вевза хьо. Хьалха дага ца догӀу хьуна хьо иштта къегӀуш дӀавоьдуш ша хьуна сагӀина хӀума елла. Цунна вевзар ву иза ша сагӀина хӀума елла. Ша Делан дуьхьа елла ма яра хьуна сагӀина хӀума. Ша кхузахь ма витахь, хьайн дан гӀо далахь шена. Оцу ялсамани чу воьдуш волу миска стаг, дика стаг, цо хӀуъа елахь цхьа хӀума елла-кх цунна, я тӀеюху хӀума елла цо, я ахча делла цо, я гӀо дина цо цунна. Цу стага доьхур ду: «Я АллахӀ, вайтахьа ялсамане». Цуьнгара шафаӀат хьаоьцур ду АллахӀа. СубхьаналлахӀ. Амма хӀокхахь АллахӀ Дала: «لا تجزي نفس عن نفس شيئا». ДегӀо цхьанне дегӀан хӀума гӀо дийр дац. «ولا تقبل», къобал дийр дац ма боху хӀокхахь. «ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة». Я шапаӀато пайда бийр бац, яъни кафир и хилла. Оцу китабца иман ца дилла. И жайна цо хийцинехь, хӀокхахь хьалха даьккхина долуш долу оцу къамелан сиякъах муха кхета деза вай? ХӀокхахь Дала ца боху: «يا بني إسرائيل», хӀай бану Исраилаш, «اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم», ша шайна делла ниӀмат хьахаде, иза цара ниӀмат хьахадина. Бану Исраилаш ма боху АллахӀ Дала вай. Вай дай хилла тӀаккха, Якъуб хилла вай да, Юсуф хилла вай да, важа хилла вай да, Муса пайхамар ву вай, ХӀарун пайхамар ву вай, Ӏийса пайхамар ву вай, важа пайхамар ву вай, Дауд, Сулайман. Дукха бу уьш вай пайхамарш. Иза ас пайхамарш дӀадуьгур дара вайна бохуш. Цу тӀехь Ӏаш ву дуккха. Цаьрга боху Дала, гӀо дийр дац. Хьатта ислам динан шу тӀехь даззалц. «قل إن هدى الله هو الهدى». Хьалхе ала ма элла дӀадаханчу аятехь, шен нийсо ю, цу тӀе дуьйла. Цу тӀе ца даьхкинарг иза дакъаза ваьлла. ХӀай бану Исраилаш, цу тӀехь хьадогӀуш ма ду аят. Муха тосу вай уьш вовшах? Аша хьахаде шайна делла ниӀмат ша. Шу нахала даздина пайхамарш шух бахкийтарца. Мичу хӀуманца базбина бу уьш? Динан тӀехь дозуш шу хиларца. Цу хӀуманца даздина дара-кх, кхин цхьа а ма бахьана ма дацара уьш базбан. Оцу хӀуманца бан. А иза бахьана дар дарий? Дуккха а пайхамарш эзарнаш Дала шайх бахкийтар. Тобанашкахь пайхамарш шайх бахкийтар. 40 пайхамар цхьана юьрта а Дала вахийтар. НиӀмат ма дара иза, субхьаналлахӀ. Изан цхьаболчара аьллера тӀаккха, тхо-м тхан дайша кӀелхьардохур дара. Дайша кӀелхьардохур ду, захиран, яъни, шаьш хӀуъа лелийча, шаьш динарг дӀахьур ду доху шайн дайша, пайхамарш ду аьлла, избранный ма ду тхо аьлла. Мел дукха хьахалахь, 40 дийнахь бай до, хьалха дийцира вай церан къисса. 40 дийнахь бай хьакхалур долуш дац тхо Ӏазап. Иза Дала хьаоьцур дац цу дийнахь, шафаӀат къобалдийр дац. Цхьаьнгге мах къобалбийр бац. Пайхамар шу дай хиллехь, цаьргара шафаӀат къобалдийр дац шуна, аша керстанал дини дела. Шу мушрикаш хилли дела. Аша куфр дини дела. Аша жайна хийцина дела. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен ден Азарна гӀо дийр дуй цу дийнахь? Хьадис ма ду, Элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина. Азар вогӀур ву, ченаш вуьзна, модаш вуьзна, хьирчина меш йолуш, текхна воьлхуш волуш. ХӀай шен кӀант ИбрахӀим. Хьо шен кӀант хилла вара, ша хьан да хилла вара дуьнен чохь. Шуна гӀо ца до ахь, ша хӀокху хьолахь вуьту ахь. Амма ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, لأواه حليم. ЧӀогӀа кӀеда-мерза дика стаг ма вара иза. ХӀора пайхамаро шена доӀа хаьржинера, царна хӀоранна цхьацца доӀина жоп делла-кх АллахӀ Дала. ХӀора пайхамарна Дала доӀа ма делла. ХӀораммо шена-шена дехначун жоп делла. Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Цхьа а керста стаг ма витахь хьо лаьтта аьлла, шена делла доӀина и доӀа дира цо, царна оьгӀаз ваханча, цуьнан доӀа и дара, цо хаьржинера и ала. ТӀуфан яийтина Дала хӀаллакбира берриг керста нах. Сулайман пайхамар шена паччахьалла до ахь хьалха тӀехь цхьанне делла, кхин цкъа а къематде кхаччалц айхьа лур доцуш долу. Ӏалал итлакъ цкъа а хилла вац иштта паччахь дуьненан. Паччахьалла деллера Сулайман, Ӏалайхиссалам. Кхин волчо кхиниг дира, кхин чо кхиниг дира. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан шафаӀат дайча. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма ИбрахӀим шена деллачу доӀина хӀун дехнера? «رب لا تخزني يوم القيامة». Къематчу дийнахь ша сийсаз ма вийлахь. И дара цо шена дехнарг. Цу дийнахь тӀехь ИбрахӀим доӀа дан гӀур ву: «Я АллахӀ». Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисана хьадис. Шена хӀора пайхамарна ахь доӀанаш деллера, ша шена дина долуш долу доӀа: «رب لا تخزني يوم القيامة». Оцу къематчу дийнахь ша сийсаз ма вийлахь аьлла дина ма дара. «فأي خزي أخزى من أبي الأبعد». Тахана шен да Азар дӀо нахана гуш жоьжахати чу а вахана, наха ИбрахӀим да ву хӀара бохуш жоьжахати чохь. Цу гаралла шен да жоьжахати оьцуш гинчул сийсаз хӀун хир ду шена? Ткъа шен доӀина жоп ца ло, яъни ша сийсаз ма вехьа. «يا إبراهيم», эр ду цуьнга. «يا إبراهيم، إني حرمت», ша дихкина ду, хьарам дина ду ша, шен ялсамани чу вахар. И хьан да валахь, я ИбрахӀим, и кафир хиллехь. «انظر إلى قدميك». Хьайн когашка хьажа, ИбрахӀим. Охьахьожур ву иза. «فإذا هو بزيغ». Дала зийгӀина хир ю цуьнан дех, яъни гена ю иза акха. ЖӀаьла санна пустыньшкахь лелаш гена Ӏадиган ю уьш. Ийр ю цунах, эццахь ИбрахӀим дог къаьхкар ду цунах. Къинхетам хир бац цуьнан. Когаш тӀе хьала жоьжахати чу кхуссур ю, и Дала ша кхоьллина цхьана халкъана, цхьана хӀуманна са долчу хӀуманна жоьжахати чохь цуьнан да хиллий хоуьйтур дац иза. И сийсаз ца вархьама, цуьнан доӀина жоп луш. «رب لا تخزني يوم القيامة». Къематчу дийнахь ша сийсаз ма вийлахь аьлла цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза ИбрахӀим пайхамар шен ден дан гӀо доцуш де ду-кх иза, и кафир хилчахь. Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀантана дан гӀо доцуш меттиг ю-кх иза, и цо иман ца диллича. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, шен девешин Абу ТӀалибан дан гӀо доцуш меттиг ю-кх иза, цо иман ца диллича. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен ФатӀимат йоӀега аьлларг ду-кх и: «Ахь иман ца диллахь, хьуна дан гӀо хир дац аса», аьлла. Иза шафаӀат хьакъикъатан бакъ ду, цуьнца иман диллар вайна тӀехь ду, ваджиб ду, ахьлу-сунна вал-джамаӀа Ӏакъида ю. И шафаӀат хирг хилар, хир дац кафиршна, мушрикашна цкъа а. Иза воккха хьахийнарг. Ӏалал итлакъ къобалдийр дац дер ду. Къобалдийр дац кафирш хьокъехь, я мушрик хьокъехь дича гергарлонаш царна. ХӀунда хӀокху Бану Исраилшка дуьххьара Дала хьаха ма йи, ниӀмат ша шуна делла долу, шу Ӏалам тӀехь даздина хилла, шу пайхамарш бахкийта. Шуна дӀахаийла аьлча санна оцу къамело бухахь хьабохуш. Шуна дӀахаийла, шу дай пайхамарш хиллера аьлла, шуна хир долуш цхьа хӀума дац шуна. «واذكر», ахь хьахде, боху хӀинца кхидӀа Дала. «إذ ابتلى», أي اختبر، أي امتحن, маьӀнаш ду цуьнан. Ахь хьахде зийна хан, إذ ابتلى اختبر зийна хан إبراهيم, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, и зийна хан хьахае аша, وفي قراءة إبراهام аьлла. Иштта къираат ду. Сахьихь. ИбрахӀам, яъни Авраам, АбрахӀам. Иштта ма олуш. Яъни, церан Бану Исраилаш цӀе ю. إذ ابتلى إبراهيم, ИбрахӀим зийна хан хьахае ахь, ربه шен Дала, بكلمات дешнашца. ХӀинца ваккхахьа. إذ ابتلى إبراهيم ربه. ДӀаяздича, масала, тоьхна хьаьркаш яц цунна. Нахьву ца хууш волчу стагана, яъни нахьву оьшуш яц иза ду. Яъни тахана цхьаболу мутаӀеллимаш юкъахь кхузахь хезна суна, нахьву оьшуш яц. ФарӀ бан яц иза, усулаш дац иза, аслу, яъни Ӏакъида, фикъхӀ, кхин санна аслу дац иза. ФуруӀаш бан яц иза, ца оьшу аьлла. ФарӀ бан дац иза. Но ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Шеца бай, ша и хӀума дижий бай кхочуш ца хуьлуш долу хӀума ваджиб ма ду, усули бакъо ма ю, правило. Изан нахьву ца хилчи, нахьву ца хилчи. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ву аьлла: بين المرء والكفر ترك الصلاة. Ламаз дитар ду. بين المرء والكفر ترك النحو я юьйти, нахьву дитча ширк дийр долуш стаг ву. Талаффуз, масала. Куфр дийр долуш, нахьву цунна ца хаьа. Ткъа йоккхур цхьа меттиг хьаяьлла ву. إذ ابتلى إبراهيم ربه. ИбрахӀима бохуш долчохь, ИбрахӀим хӀун ду кхузахь нахьвунгахь? МафӀул ду, мафӀул мукъаддам. Хьалха даьккхина ду. И мафӀул хьалха даккхар ваджиб долу меттиг ю хӀара, я джаиз долу меттиг ю хӀара? إذ ابتلى إبراهيم ربه. Иза лазим, ваджиб долу меттиг ю хӀара. ХӀунда? Шен фиӀл, шен фаӀил дамир кхуьнга мафӀуле йоьрзуш деачи, фаӀил дамир мафӀуле йоьрзуш еачи, мафӀул хьалха даккхар ваджиб ду. Обязательно даккха дезаш ду иза. ТӀаккха кхин мича меттехь яра? Илтибас, яъни эдалар хуьлуш делахь, ضرب عيسى موسى. Яъни цигахь тӀехьа леринарг мукъаддар хуьлу ца хаьа, Ӏийса Муса аьлча. Ахьа вахьа ваьхьа Муса Ӏийсал хьалха кхоссахь, Мусас Ӏийсан тоьхна ю, ахьа хӀара ваккха хӀокхо цунна тоьхна ю. КхоалгӀаниг дан а дац цигахь. Иштта эдалуш делахь, хьалха доккхуш ду фаӀил. ФаӀил хьалха даккхар ваджиб ду иштта меттехь. Амма мафӀул хьалха доккхуш хилчи, оцу фаӀил дамир мафӀуле йогӀуш елахь, тӀаккха и мафӀул хьалха даккхар ваджиб дара. Хьаьркаш яц хӀокху тӀехь хӀинца. Масала, وإذ ابتلى إبراهيم ربه аьлча, тӀаккха хӀун хир ду? ИбрахӀим-пайхамар шен Дела зийначу хенахь. Муха? ИбрахӀим-пайхамар муха зуьйр ву АллахӀ, яъни بكلمات? Мустахьил. Хила йиш йоцуш хӀума ду кху, дуй? Иза нах хьаьрка цигахьа, догӀа дӀаеш болу могӀий царний фаӀил мафӀулал хьалха хуьлу аьлла, и девза хьуна, фуруӀаш бан яц аьлла, Ӏаддитина ахьа нахьву, тӀаккха хӀун ала деза ахьа маьӀна доккхучу хенахь, хьаьрка тоьхна яц цигахь. إذ ابتلى إبراهيم ربه. ИбрахӀим-пайхамар шен Дела зийначу хенахь. Алла догӀучу хӀун дан деза? Муха Дела зийна ИбрахӀим? АхӀа. ИбрахӀим кхузахь хьалха даьккхина мафӀул ду. إذ ابتلى إبراهيم, ИбрахӀим зийначу хенахь Дала. ربه, шен Дала. ТӀаккха кхунгахь йолу дамир, фаӀил дамир, ИбрахӀиме йогӀуш. И ربه хӀунда далийна? И рубубия бохуш дерг ИбрахӀиме диллар, яъни догахь Ӏубудия муха дара вай? Хас, Ӏам дара-кх, общий дӀаолуш дерг дара, Ӏабдун мила ву, общий Ӏибадаташ, ФирӀавн ву, шайтӀа ду, иблис ду, керста нах бу, массо а бу, буй, Ӏибадаташ. Амма хас волу Ӏабд мила ву шен лаамца тӀавӀан Далла Ӏибадат деш? Дала бохург деш, Дала бохург лардеш волуш верг иза хас волу Ӏабд вар варий? Ӏибадат хас Ӏам хилар тера, хӀокхахь рубубия ду хас Ӏам. Иза хӀокхахь и Рабб бохуш дерг ИбрахӀиме диллар, Раббуху шен Дала, и таӀзим ду иза, ИбрахӀим вазвеш. إذ ابتلى إبراهيم ربه. АллахӀ шен Рабб, шен Дала ИбрахӀим зийна хан хьахийа. بكلمات дешнашца, بأوامر омранашца, ونواهٍ я нахьйашца, كلفه بها, Дала цунна тӀедехкина долу. ХӀара цхьа къовл ду. Яъни, цигахь Ӏелам нах бекъабелла бес-бесара дешнаш тӀехь. И хӀун калиматаш дара Дала зийнарг? Цхьаболчара цо Дала цуьнга дина омранаш, нахьйнаш, цунна тӀедехкина долу таклифал иза дара иза. Боху вукхара, и дацара, манасикул хьаджж дара иза. وقيل, цхьаболчара, المضمضة والاستنشاق والسواك, яъни бага хи кхарзар, мерча хи кхарзар, сивак хьакхар, وقص الشارب, мекх ларгар, وفرك الرأس, корта бекъар, яъни масхь, وقلم الأظفار, маьӀарш хедаяр, ونتف الإبط, тӀема кӀело чош дӀадахар, وحلق العانة, бехке меттиг дӀаяшар, والختان, суннат вар, والاستنجاء, цӀано яр. Уьш дара уьш, аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, иза дерг сахьихь ду уьш. Дала цуьнга лууш дерг, хьалхара дерг вай лерча, بأوامر ونواهي аьлча. Омранаш, нахьйнаш Дала шега тӀедехкина долу хӀуманаш зийна вара иза. Яъни шен кӀантана урс хьакха аларца зере терра, шен къоман юкъара хӀижрат де дӀагӀо цигара аьлла, шен мохк Ӏадбитта атта ма дац стагана, цигара дӀа а ваьлла дӀаваха. И тӀедилларе терра, я Ӏибадат де аьлла, къанвеллачу хенахь хитан е, яъни хадаве аьлла, ша-ша суннат вина цо, хадийна цо, къанвеллачу хала ма ду адаман цӀена. Яъни хадавар, лазавар, АллахӀ дуьхьа. Шена тӀедехкина долу шун суннат дерг ша мел долу хӀуманаш, Дала цунна тӀедехкинарш, оцу хӀуманна зийнера иза. فأتمهن, уьш кхоччуш дира цо. Кхоччуш дира цо уьш. Шена тӀе ма дахкара. Ша мел долуш долу АллахӀа цунна тӀедиллина долуш долу хӀума, ша дерриг кхочуш дира цо. Кхечу аято хьахоуьйту вайна, فأتمهن бохуш долу маьӀна. وإبراهيم الذي وفى. И ИбрахӀим вара иза, боху АллахӀ Дала, وفى, массо а хӀума шена тӀедиллинарг кхочуш деш. Цхьаллиг хӀуманна тӀехь ледарло ца еш. Шена Дала тӀе мел дехкина долуш долу хӀуманаш кхочуш дора цо, أداهن تامات, кхоччуш ша дерш дӀаделира цо. قال تعالى له, тӀаккха Дала элира цуьнга: إني جاعلك للناس إماما, ша хьо хӀинца имам вийр ву нахана. قدوة في الدين, динехь нах хьуна тӀаьхьа а бозуш. ХӀинца хӀокху Ӏеламнаха аьлла, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, إذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Дала зийнера и оцу дешнашца, яъни, леш, вай дийци-кх и. Калиматаш хӀун дара? Цунна тӀедехкинарш дара, и халонаш дара, уьш машаккъаташ дара уьш. Оцу массо а йолуш йолу халонах чекхваллалц имам ву ца аьллера цунах Дала. Цунах АллахӀан гергахь къудват йолуш, наха цуьнгара дин хьа а оьцуш, сикъат волуш, берриг а цу хӀуманна кечвина вара и АллахӀ халонаш чекхваьккхина. Ша мел йолу халонах чекхваьккхина. فأتمهن. Дала тӀечӀагӀдеш ма бу, кхоччуш дира цо уьш. فأتمهن. Дерриш шена тӀедехкинарш долу. Шен кӀант ве аьллачу хенахь ве, кечвелла и урс дӀахьаькхира цо Ӏади, яъни, кхежнахь хьаькхча хадош дарий, цунна хьаькхча ца хадора цо. Яъни, цуьнгара хӀума Дала дӀадаьккхинера. Цунна и кхочуш деш. فأتمهن боху, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, цигахь йолу дамир. فأتمهن, ИбрахӀим уьш кхочуш дира аьлла ду, цхьаболчара аьлла Ӏеламнаха. فأتمهن, АллахӀа цунна кхочуш дира уьш, яъни, Дала ша цунна делла долчу хӀуманна тӀехь гӀо дира цунна. Иштта аьлла Ӏеламнах бу. Иза шинна маьӀница хьаьжчи, Дала цунна и гӀо динехь, кхо ша уьш кхочуш динехь, Дала тавфикъ ца делча, цхьа а хӀуманна тӀехь хуьлуш ма дац стаг, гӀо даций? АллахӀа луш ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен сахьабаш муха Ӏамош хилла? اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Я АллахӀ, суна гӀо де хьо хьахор тӀехь, хьайна хам бар тӀехь, хьайна Ӏибадат дар тӀехь, хӀора дийнахь Ӏуьйранна-суьйранна баха боху. ХӀунда бохуш ду хьан? Хьайга далуш дац хьо зикр? Хьайга Ӏибадат ца дало? ХӀан, بتوفيق الله ду. Дала хьуна гӀо дичи бен далуш дац хьоьга Ӏибадат. Дала хьуна тавфикъ делчи бен хуьлуш дац ахь ламаз, Ӏибадат, хӀумангахь савалар. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Цуьнгахь къийсалуш верг къийсалойла дика хӀума дар тӀехь. Изан ИбрахӀимаха, оцу ша йолу халонах хӀинца чекхвели иза. فأتمهن، قال تعالى, хӀинца боху Дала цуьнга: إني جاعلك للناس إماما. ХӀинца вийр ву ша хьоьх нахана имам. إماما يعني في الدين، ليس إمام مطلق. Имам хӀинца хьанна ма олу, хьалавелла, хӀара ву имам, дориг оцу юьртахь имам, техкина цӀераш ю уьш. إن هم أسماء سميتكم أنتم. Аша техкина цӀераш ю уьш, аьлла шу. Амма имам шен хьакъ долуш хилла имам мила ву, нахана хьалхаваьлларг ву иза. Динан хьалхаваьлларг. И динан хьалхаваьлла волу имам, яъни Ахьмад бин Хьанбал имам хӀунда олуш хилла? إمام السنة. Яъни шена тӀееана йолуш йолу михьна, хало шена тӀехӀоьттинчу хенахь, эцнах кхин къар ца луш, 9 шарахь цаьрца набахтехь, цара етташ, Ӏазапаш луш, кхин юха ца велира-кх иза. И шадерг михьна чекхъяьлча, Ахьмад заманахь дукха Ӏелам нах ма бара, хӀара дуьне сийсош ма дара, амма чекхваьлларг цхьаъ бен вацара. Иза эцу халонашах чекхваьллачу хенахь, صار إماما وقدوة. Умматехь имам хилира, къудват вара иза, хьалхаваьлла вара иза. Хьакъикъатан шен дин дӀадахьа хьакъ волуш, нах тӀехьабаза йиш йолуш, сикъат волуш имам вара иза. Яъни хьатта и жархь-таъдил хьадисехь еш болу, хӀара и мегаш ву, хӀокху хьадисехь хӀара ца мега бохуш верг. Имам Ахьмад мегий аьлла цхьамма хаьттича, Ӏада болуш цецбевлла, хӀара санна долу хӀума хоьттуш хуьлу. Яъни цхьанне вопрос дан дацара и мегий ца мегий. Сикъат, фавкъа сикъа вара иза. Джабал, Ӏазим. Яъни цуьнан мел йолу дика цӀераш йохуш вара иза, имам вара иза. Ахьмад хьахочу меттахь имаму сунна. Яъни суннат имам ву иза, хӀунда хьахо иза? Халонашах чекхваьллачу хенахь. АллахӀа кхечу меттехь аятехь Къуръанаш ца далийнера, оцу бану Исраилаш буьйцучохь: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا. وجعلنا منهم, оцу бану Исраилашах бинера ша, أئمة, имамаш боху, шен динехь имамаш бинера ша, يهدون بأمرنا, шен омранца, яъни АллахӀан омранашца. Нах нисбеш, Делан омрашка нах кхойкхуш, нах царна тӀаьхьа а бозуш бинера ша уьш, шарт хӀоттийра тӀехьа Дала: لما صبروا, собаре уьш хиллачу хенахь. Яъни царах имамаш, على الإطلاق, просто так дуьнен тӀе волуш хьан волу аьлла, чин яцара дӀаелла. Хьо имам хир ву аьлла, гӀант тӀехаийна вацара иза. И имам хилар маца хиллера царна? ХӀун бахьана, сабаб хӀун дара? Сабаб хӀун? وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. Цара собар динчу хенахь, собаре ца хилча, яъни Ӏилма Ӏамо, мутаӀеламаш ду-кх вай, дай арадар. Цхьа собар ца дича, хӀокху хьан ма ве, хӀокху модаш ю, хӀокху харш бан вай, ай, вай, аьлла хьо веддача кхузара собар ца динехь, ца мегга кхузахь, Ӏилма хьаэца, шераш ца дайахь, хан ца яьккхехь, дог дууш, бутт, ши бутт ца баьккхехь чайна тӀехь, жимма хало ца гуш. Айю имам, мича хӀуманца нах тӀаьхьабаза безаш боху дан? Хьо цӀера ваьлла, хьайн махках ваьлла шо, ши шо, пхи шо. Хьайн нахана юкъахь воцуш даккха ца лиъна хьуна, Ӏилма долчуьра хьаэца. Имам хӀунда олу хьох тӀаккха? ХӀун дина ахь тӀаккха? Цхьана хӀуманах чекхваьлла цигахь? Цхьа а хало гина хьуна? Иза хир ю шуна. Хала а хир ду, маца а Ӏийр ву. Собаре хилла чекхваьлларг бай, хьакъикъатан имам бохуш долу дош цунна догӀур дац. Цкъа а. ХӀунда? وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. لما صبروا боху Дала цига хӀоттийна долу шарт, цара собар динчу хенахь боху, яъни царах имамаш бина бацара оцу шартаца бай. Аса لما صبروا бохучо муха кхетадо вай? صبروا. صبروا على إيه؟ Мича хӀуманна тӀехь? Цхьана хӀуманна тӀехь хила дезаш дац собар цара дина. Хало елахь, цамгар елахь, бала балахь, ницкъ балахь, махках ваьлла лела везахь, массо а наха я цхьаъ алахь, хӀара хилахь, цӀерниг реза ца хилахь, хӀориг дуккха а ду, хӀоранна шен-шен хало ю-кх иза. Царах уьш бина ма бацара имамаш. Цхьана шартаца бен. لما صبروا бай. ХӀокхахь ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунах имам ца аьллера, пайхамаралла цуьнга доссадина маъсум и волушехь. حتى أتمهن. Цо уьш дерриг кхочушдаллалц. Амма кхочушдинчу хенахь ша дерриш, тӀаккха хӀун хилира цуьнан? АллахӀ Дала элира цуьнга: «إني جاعلك للناس إماما». Хьо хӀинца ша имам вуй ву. ХӀинца ву цунах Дала имам. قال, тӀаккха ИбрахӀим пайхамар боху: «ومن ذريتي». Сан зурриятах а. ХӀокхахьа «ومن ذريتي» бохуш дерг, هل هو دعاء أو هل هو استفهام؟ Ӏеламнаха шиъ а ю цигахь. ДуӀа деш боху цо: «ومن ذريتي», яъни, اجعل، اللهم اجعل من ذريتي أئمة аьлча санна, масала. Сан тӀаьхьенах ца бо ахь имамаш бехьа аьлла, доӀа дара и боху цхьаболчара. Вукхара истифхӀам дара и боху, хаттар дара и. «ومن ذريتي», сан тӀаьхьенах тӀаккха, аьлла, яъни, царах хир буй имамаш, царах бийр буй ахь имамаш аьлла. Иштта дара и аьлла, шина раъйингахь бу Ӏеламнах цигахь. «أولادي اجعل أئمة», аьлла, Суютис, рахьимахуллахӀ, дуӀа хаьржина цигахь. И бохуш долу Ӏеламнехан раъй ю, Суютис хаьржина. Цхьаболчара истифхӀам дара иза. Царах бийр буй ахь. А хӀокхахь иштта аьлчи, вуьшта аьлчи, шен тӀаьхьенах бехьа ахь аьлча, масала, дуӀа вай лерча, шен тӀаьхьенах бехьа аимматаш, я АллахӀ. Цо вайна хӀун пайда ло? Вай и деха дезар, суннат, ИбрахӀим сунанаш хилар, я АллахӀ, сан тӀаьхьенах бехьа ахь, أئمة يهتدون بأمرك يا رب العالمين, хьан омранца нах цуьнца нислуш, нах къудват волуш, тӀаьхьенах, сан тӀаьхьенах кӀентий бехьа ахь, я АллахӀ, царах дика нах бехьа ахь бохуш, дехар вайна хаза хилар, дика хилар, пайхамаршийн суннат хилар гойту цо, гойтий? ИбрахӀим пайхамар ма боху: «ومن ذريتي», сан тӀаьхьенах. Я Закарияс ма бийхира шен кӀант, я АллахӀ. Ша ма витахь цхьалха. Къа веллачу хенахь кӀант лохьа шена, يرثني, шена тӀаьхьо еш, Ала Ӏимран тӀаьхьо еш, дика а волуш волу кӀант лохьа шена. Яъни дика хӀума дехар шен доьзалхочун суннат хилар, цу тӀаьхьоьхуш хилар гойту вайна хӀокху аято. «ومن ذريتي», дуӀа вай лерча, сан зурриятах бехьа имамаш, элира цо. قال, Дала элира: «لا ينال عهدي», сан чӀагӀо кхочур ма яц, я шегара кхочур ма дац, «بالإمامة», имамаллица, яъни ша имамалла лур ма дац, «الظالمين», зуламхошна боху Дала. «أي الكافرين منهم», зурриятах, тӀаьхьенах кафирш хилахь, кафиршна ша имамалла лур дац хьуна. «دل على أنه», и хиларна тӀе нисди вай, «ينال غير الظالم», зуламхо воцчунна кхочур долуш хилар. Яъни цуьнан доӀина Дала цигахь хӀун аьлла, шен тӀаьхьенах бехьа аьлча, Дала дика ду, хьан тӀаьхьенашах бийр бу ша аимматаш аьлла, уьш галла ца бовлу дӀагӀур ма бара, барий, берриш имамаш бу ша, хӀан-хӀа. «لا ينال عهدي الظالمين». Зуламхошна кхочур яц шен чӀагӀо имамаллица. Яъни имамаш, аимматаш бийр бац ша хьан тӀаьхьенах, уьш куфр тӀехь болхахь, таханлера яхӀудаш уьш санна. Яъни хӀал залим волуш имам хила йиш юй тӀаккха? Жаур, залим, яъни нахана тӀехваьлла. НаӀам. Дуьненан хьукмангахь ю. Амма эхартан хьукмахь Далла лууш волу, Дала къастийна волу имам хир вац зуламхо цкъа а. ХӀунда? «لا ينال عهدي», сан чӀагӀо кхочур яц الظالمين, зуламхочунна. Цкъа а. Амма АллахӀ Дала оцу ИбрахӀима доӀина жоп делла, цхьаберш цуьнан тӀаьхьенах имамаш ма бина, إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Сийдолу Мухьаммад ма ву цуьнан тӀаьхьенах, ИсмаӀил тӀаьхьенах. Исхьакъ тӀаьхьенах болу кхидолу бану Исраилаш, царах мел хилла: Муса, Ӏийса, Дауд, Сулайман, аимматаш ма бара уьш. Амма уьш аимматаш, царах и пайхамарш Дала бахкийтинчарна царах бина бацара, просто так бацара, царах имамаш маца аьллера оцу пайхамарша боллушехь, цара дика Ӏамалш еш, Ӏибадат, АллахӀан гергахь имам аьлла Дала нахана и хаьржар бахьана маца тӀедагӀара царна? لما صبروا, цара собар динчу хенахь. Я ИбрахӀиман имам олучу хенахь, فأتمهن, цо кхочушдира уьш. Иза хьайна тӀехь важиб долуш долу хӀума. Хьайна Дала векал вина, яъни ахь къаьржина болчу некъа тӀехь, хьайн дин Ӏамадарца, Ӏилма Ӏамадарца, хьо хьайн хьакъ дӀа а луш, хьайна Дала арахьара айхьа леха езаш яц цхьа а хало, цхьа а хӀума хьайна халонаш еха езаш яц. Делахь арахьара побочный ду вайна цхьацца хало хилаза, ницкъ хилаза, рицкъанца, кхидолчу хӀуманца Дала зуьйр ма вуй хьо. Вуьшта, вижина Ӏуьллушехьара хьалуш далахьара, кхуза еха кетарш даккхий куйнаш деш, сайчул цхьа шиъ лекха куй болуш белла нах, уьш дуккхий ма бара, ваха хьо, уьш хьалехьо вайгара барий, вай кхочуьйтур дацара, цара кхуза дохкуьйтур дацара. Иза хӀораммо шен Ӏилман кхузахь йоккхуш йолу хан чохь, шен хьакъ дӀаделчи, шен Ӏамадарца, Хало елахь, мух далахь, ахь къадар, хьуна гина долчу хӀуманна, хьо чекхваьккхина долчу хӀумане хьаьжжина АллахӀ Дала, иншааллахӀ, къайматаш дийр ду бусулчу наха, шуьга хатта а хоттуш, цаьрга аша нийса жоп луш. Амма иштта ца хилахь, ла яналу Ӏахди ззалимин. Дала зуламхошка лур яц ша. Яъни хӀокхахь залиминаш лууш берш куффарш бу, юха а цхьаболчара Ӏеламнаха аьлла, залиминаш бусулба хилчий догӀу цигахь. Яъни бусулба валахь, зуламхо валахь, ла яналу Ӏахди. АллахӀан чӀагӀо кхочур яц цунна. Имам хьакъикъатан хир вац иза. Хир ву цхьа цӀе тиллина имам ву аьлла. Нахана дӀа а хӀоьттина, жоьпаш луш, нах тила а беш. ТӀаккха хьайга хаьттинчунна нийса жоп далуш, хӀунда эрна хан яйина дера, дин хьайн ца Ӏамийна дера, хьайн догӀуш долу хӀума дӀа ца делли дера шен хьакъ. Цундела имам бохуш йолу йоккха цӀе АллахӀан гергахь. Дала шен пайхамарна ИбрахӀим еллий хоуьйту вайна. Цо шена тӀедехкина долу ша зийначу хенахь, шена мел зийна долуш долу хӀума فأتمهن, уьш кхочушдарца. Оцу бану Исраилшах кхин болчарах Дала ша хаьржина болу аимматаш бечу хенахь, وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. Собар цара динчу хенахь. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Оцу тӀехь вай дарс ерзор ю. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.